Paso mi ke bai logeer vakantie na un boerderij. Hè. Bal la pena. Eileen, tur kos bo. Danki pa bo yamada. Di nada. Ok. Nos tin mas yamada, bo ta den aire? Shenan tur, na prome luga mi kier a desea bosnan un felis aña den bon salud mei mei di tur bosnan famianan yega y amistadesnan. Aña pasa m'a priminti un proposito cu desafortunadamente mi no a cumpli cune. Y mirando ayera un dje programanan mas sintonisa na television di Corsou cu ta Mòru Bon Dia den cua un paisano a suplica pa educa nos hendenan un crenchi mas, m'a pensa di duna mi humilde aporte dje siguiente forma aki. Bo ta sintá na kas ta skucha un dje tantísimo talkshownan sea na radio òf televishon. Bo a kaba di tende un remarke interesante di kua bo tambe ke duna bo opinion. Simpelmente kue bo telefòn, yama sea e radioemisora òf e kanal di televishon manera bo ta kustumbrá di hasi ku kualke otro yamada. Si ta televishon ba yama, momentu ku nan kontestá bo, sera e volúmen, sera e sonido di bo televishon kompletamente shon i sigui skucha for dje momentu ei únikamente for di bo telefòn te ora bo tende ku bo ta den aire. Papia normal, duna bo komentario, sin grita, sin papia duru òf borotá. I ora bo kaba bo ta sera e telefon i habri e sonido di bo televishon di nobo. Asina fásil. Awor mi sa ku tin bia tin mas hende den kas ku ke skucha e kombersashon di tur dos banda. Ora ei sea bo ta kana bai den un kamber òf leu ayá den kushina por ehèmpel kaminda bo no por skucha bo mes stèm ku ta sali for dje televishon. Pasobra esei lo stroba bo i pone ku bo ta pousa kada bia debí na e delay, debí na e retraso di transmishon, kua ta sumamente iritante i ferfelu pa tur ku ta skucha. Awor, si ta un telefòn bo tin ku bo no por hisa bai kuné, anto ora ei bai televishon to te na unu òf maksimalmente dos. I sòru pa abo no paga tinu pa loke ta sali for di televishon, pasobra esei ta stroba bo. Sinembargo, mi ta sugerí bah'é kompleto, shonnan. Dje forma aki anto mi ta spera di a kontribuí na eduká nos hendenan ku ta gusta yama tin bia den talk show, pero ku desafortunadamente no tabata sa kon pa evitá e fluitmentu i e retraso den transmishon ku a ta iritá i hasi nos aki loko tin bia. Danki pa a mira i un bia mas felis aña 2012 i te un otro oportunidat.